oras ti biyahe ti grupo ni Junifer, manipod Lawag City, Ilocos Norte, adi mayo ti lagayan Abra. Sipod High School, mahilig isunan iti adventure. Imbes nga agtalinaed iti babbalayda, adada pinili naken iti grupo na ti water adventure activity ita nga holiday. Although agin ina nakamad di balay ma'am, ngem hamming met nga deti talaga nga may release di stress mi no di kam lang balay. So ti pampamay amilatan is magsara kam iti papanan mi tapnon nadaduma may relieve mi di stress ken masabalyan pa ati panagpampanunot mi ma'am. Anami ma-feel mi di water tubing ken di falls ma'am kasi ibagada napintas ka no ati RRBs ma'am. Maudi alawas ti Hulyo idi na ilokat ti publiko ti RRBs ken water tubing activity iti lagayan. Manipod iti nasa o apet siya agingga iti kalman, agdagopen ti nasorok upat agasot ti registered tourist arrival iti tourism office iti ili. Nangat-ngato nga amang ti 400% no maidasig ti bilang dagiti tourist arrival iti maysa a bulan iti naglabas atawen nga daan 80 a bilang. Aside from the experience, which is one I think na unique to Abra because we are parang kami lang si ay of offer iti river trip nga to Abra. Ket adapay ngamin dagiti influencers tayo nga umay nga to damot may tamang tulong kanya min nga mangi-promote dagiti nga dayto yung activity tayo. Even the locals and of course the support ni Mayor ni invite na friends na from outside and even other nga influencers or vloggers ma'am nga mabilin nga magtulong kanya to promote our tourist attraction as well as the activity po. September aging November ti peak season ti RRBs ken water tubing ken manamnama ti naraway a turista ita umay a long weekend. Iti datos met ti tourist arrival ti Abra Amazing Tours, iti Kaparkan Falls o Sarti Monster Truck, daktel tingi matuan ti bilang, numan pa'y naipawil ti trekking iti lugar. Sumagmamano kadagiti pagsiyaatan ti panakaipawil ti trekking, ti panakakontrol ti rugit iti lugar. Panakaada ti disiplina dagiti turista, ken naibaba ti posibilidad a risgo a mabalin a papasamak. Agdago 24,300 ti nai-record a tourist arrival ti lugar, manipod ti kick-off da, itay na pan abulan ti Hulyo. Kagiddan ti panagpangato ti bilang dagiti agsangpet a turista, mabenepisyaran met dagiti panganan, establishmento, home accommodation, kenda dumapay a tourist destination iti probinsya. Pwersadar nga 2 days 1 night itinerary. So kahit nasaon, umado ti papananda, mado, maturog da ditoy, manganda ditoy. So the spending, nakastay ko na, dimakkel, which is favorable para kadagiti negosyante, kan dagiti tourist sites tayo ditoy Abra. And I'm proud to tell you nga datoy nga weekend, ado dagiti VIPs tayo agpapabirok kanyak ti pagyanan, awan iti maited kon, gayam ta, dito'y bangged, fully book aminin. Patyen ti Abra Amazing Tours adakkel ti economic effect dagiti naraway nga agsangpet a turista. The more they stay in Abra, the more they spend. Okay? So, manganda, maturog da, so, ang gastos da, and then pasalubong, and dagiti sites nga papananda, nga da entrance fees na, dagiti benepisyo nga sumrag para iti Abra. Adamet ijaya ti LGU tineg a biyahe ti weekdays nga agturong ti Kaparkan Falls para kadagiti babasit a grupo. Para kadagiti interesado a bumisita, mabali na bisita ti Lagayan Tourism Office Facebook page ken Abra Amazing Tours Facebook page. Agpada ti RRBs Falls ken water tubing activity iti Lagayan ken Kaparkan Falls iti tineg ngagtultuloy amang mangted ti kanayunan a pagbiyagan dagiti residente iti lugar a maysa kadagiti itantandudo ti lokal a gobyerno ken Solid North Party List. Jessica Boreta, Balitang Solid North.